Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Бөтә дөнья башкортлары корылтайының сәхифәһен карап ултырган бөтә тамашачыларыбызга күп сәлам yetkерәбез. Әле без Өфе калаһының Яшел саукалык шифаханаһы биләмәһендә. Бында берничә сәгатьтән язучылар форумы башлана. 21-нче Булат язучыһы төбәк-ара форумы. Әле каләм осталары теркәү үтә. Улар республикабызның төрле районнарыннан килгән һәм шулай ук сит өлкәләрдән дә бар. Татарстан Республикаһы, Силәбе, Ырымбур өлкәләре, Пермь крайы, Калуга, Дондагы, Ростов калаларыннан килгәннәр кунактар. Һәм ошо язучылар, улар бөтәһе 300-гә якын кеше, әдәбиятта торган көнүзәк проблемалар турында асыктан-асык һөйләшәсәк, ниндәй проблемалар бар икән бүген әдәбият дөньяһында, ошоларны уртага һалып һөйләшәсәк. Төрле фикер алулар оештырыласак, мастер-класстар, осталык дәресләре үткәреләсәк, язучылар алдында Мәскәү, Новосибирск, Ярославль, Махачкала калаларынан килгән эксперттар сыгыш яһаясак. Иртәгә инде форум 2 көн үтә, иртәгә инде дискуссия майдансыктары оештырыла. Бына ниндәй максат белән оештырыла бу форум? Хәзер без ошо турала йыйында, съездда катнашучыларның үзләре белән һөйләшеп үтәйек. Зәки Арслан улы Әлибаевтан берничә сорауга җавап көтәбез. Зәки Арслан улы, һаумыгыз? Хәерле көн, һаумыгыз. 21-нче Булат язучыһы ниндәй булырга тиеш һәм ошо форум ниндәй максаттар белән оештырыла? 21-нче Булат язучыһы исеме шулай ук матур яңгырай бит, ниндәй кимәлдә хәзерге заман талапларына җавап бирә. Менә без бу форум турында уйланган вакытта ук иң беренче максат куйдык. Беренче милли әдәбият яки башкорт телендә иҗат ителгән әдәбият үзенең сиктереннән, кадандарыннан сыгып Россия әдәбияты секторына тикен барып итәргә тиеш һәм ошо Россия секторыннан да үтеп халыкара кимәлгә. Менә бу безнең көндәлек мәсьәләләрнең бере, бу беренче, икенче шулай ук безнең язучылар союзында 300-гә якын язучы, уларның үзара аралашып, ниндәй кимәлдә иҗади осталыктарын турында һөйләшү һәм башка һөйләшүләрдә оештыру һәм өченче инде менә безнең инде соңгы елларда әдәбиятта бигрәк та инде социаль темаларда гына хүрәтләү кайтып калды. Ниндәй кимәлдә эпик пландагы, героик пландагы геройлар юкка чыкты яки яңа герой эзләү. Тап менә ошо һөйләшүдә яңа герой эзләү дигән әйбер дә булырга тиеш. Менә булар барыһы инде безнең аерым майданчыктарда һүз алып барылырга тиеш һәм бездә инде 2 көн буе 27-28 майдарда 6 майданчык эшләячәк һәм майданчыктар өчен спикерлар Мәскәү, Ярославль, Өфе, Новосибирск калаларынан килде һәм улар ихлас рәвештә менә ошо башкорт әдәбияты менән хәбәрдардар һәм артабан инде башкорт әдәбиятын тәрҗемәләү, башкорт әдәбиятын Россия кимәлендә күтәрү һәм башка бик күп төрле әйберләр турында һөйләячәк бит инде. Шулай ук драматургия буенча дөнья кимәлендәге билдәле Родион Андреевич Белецкий киләсәк. Тап менә уның семинары инде безнең сәхнә өчен иҗат итүчеләрне канатландырып кына калмай, сын мәгънәһендә ниндәй әдәбиятлар язырга кирәк һәм ул мутлак рәвештә сәхнәлә куелырга тиешле дигән һорауларга җавап бирде дип уйлыйм. Шулай да иң төп проблема дип кайсы мәсьәләне атар инегез? Ниндәй һөйләшү аеруча кызу бар дип уйлайһыгыз? Әлегә күз аллайһыгыз шулай. Иң төп мәсьәлә менә шул бүгенге көн талаптарына җавап бирерлек әсәр тудыру. Шигърият булһынмы, драматик әсәр булһынмы, проза әсәр булһынмы, бүгенге көн талаптарына. Чөнки заман укучысы ниндәйдер формаһында һайларга кирәк, геройларында, персонажларында һайларга кирәк һәм уның ихтияҗларын канәгатьләндерү бүгенге укучысының. Һәм шул укучысыны үзенең артыннан ияреп югары идеалларга мендерү. Чөнки бүгенге көн без әгәр дә менә шул тәрбияви мәсьәлә булһын, башка төрле мәсьәләләр булһын, безнең Россия ул күп укый торган илләрнең бере битендә һәм менә тап ошо укучысыны үз артыннан ияреп 20-нче Булат башында булган, 30-нчы елларда булган безнең геройлар, хәтта уйлап сыгырылган геройлар да үзләренең артыннан әллә күп мәкешләрдә ияртеп киткәннәр. Тап менә шунда геройларны турында һөйләшү кызыклы булыр дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Бына карап батырша бераз күрһәтеп кит безнең язучылар әле. Фото төшәләр, очрашу башланды. Республикабызның төрле төбәкләреннән, районнарыннан килгән язучылар. 21-нче Булат язучыһы ниндәй булырга тиеш, ниндәй сифаттарга ия булырга тиеш, ошо турала бүген һөйләшү бара инде. Язучыларыбыз фото төшә һәм хәзер без уларның берничәһе менән һөйләшеп китербез. Так, бына күреп торубыз Зөлфира Казакбаева. Зөлфира апай, һаумыгыз? Һезне күрүебезгә бик шатбыз. Мин бу яктан торайм. Һезгә
шулай ук котлайбыз форум башлануы менән. Ниндәй һорауҙарығыҙға яуап тапҡығыҙ килә был форумда? Менә ниндәй мәсьәләне хәл итү юлдарын эҙләйһегеҙ был форумда? Ашҡынып килдегеҙме? Ашҡынып көтөп алған осрашыу был нисәмә йылдар Ядыуслар союзында әле һуңғы йылдарда осрашыуҙар булғаны юҡ ине, форумдар булғаны юҡ ине. Әгәр дә Башҡортостан Ядыуслар союзында бөтәһе 300 ағза булһа, беҙҙең 70-ләбе шул төрлө райондарда йәшәп ижад итеүселәр. Шуға күрә рухи мәркәзебеҙгә, Өфөгә беҙ шундай оло ынтылыш менән, өмөт менән килдек. Сөнки бында ижад ҡайнап торһа, беҙ райондарда йәшәүселәр бер-беребеҙ менән аралашыуға, тере һөйләшеүгә һыуһағанбыҙ. Уҡыусылар менән дә хәҙер осрашыуҙар һирәгерәк үтә. Шуға күрә беҙ бөгөнгө форумда беҙгә яңы бурыстар ҡуйылыр, яңы йүнәлештәр күрһәтелер тип уйлайбыҙ. Сөнки Рәсәйҙең төрлө ҡалаларынан килгән, Мәскәүҙән килгән эксперттар менән һөйләшеү буласаҡ бит инде. Улар беҙҙең проблемаларҙы беҙ хәл итер. Ҡайһылыр кимәлдә райондарда йәшәп ижад итеүселәргә республика күләмендә, кемдәргәлер ил, Рәсәй, хатта донъя күләменә сығырлыҡ, бәлки шундай һөйләшеүҙәр булыр тип өмөтләнәбеҙ инде. Һеҙ әйттегеҙ бит инде проблемалар тураһында тип. Ниндәй менә проблеманы һеҙ иң төп проблема мәсьәлә тип атар инегеҙ? Менә нимә бурысы һеҙҙең үҙегеҙҙе? Беҙ башҡорт телендә ижад итеүселәргә, мәҫәлән, рус телендә ижад итеп, рус телле халыҡҡа сығыу, мәҫәлән, тәржемә мәсьәләһе, мәҫәлән. Сөнки ул үҙең генә атҡарып сыға торған эш түгел бит инде. Кемдер рус телендә лә яҙа алалар, кемдергәлер тәржемә эшләү кәрәк бит инде. Шунан тағы ла әйтермен мин, беҙҙең әҙәбиәтебеҙ Өфөлә генә барлыҡҡа килмәй, райондарҙа ла тыуа тип. Мына Бөрйән районында йәшәүсе Айһылыу Ғарифуллина тигән шул хәтлем шәп шағирә, һеҙ менә шиғриәтте күҙ алдына килтереп булмай. Йәнсуранан Айгөл Айытҡолова, Сабит Фазлыев, үҙебеҙҙең Сибайҙан Хәйҙәр Тапаков, Әминә Яхина, Учалынан Әҡлимә Сафина, Белореттан Фәриха Вәлиуллина һәм башҡа мына шундай ижадсыларһыҙ беҙҙең әҙәбиәтебеҙ тулы булмаҫ ине. Улар үҙенсә тәм, һут өҫтәүсе ижадсылар. Шуға күрә мына беҙҙең бөтәбеҙгә лә аралашыу кәрәк, ҙурыраҡ күләм кимәлгә сығырға кәрәк. Һәм мына тәржемә өлкәһендә лә яңылыҡтар булһа, үҙгәрештәр булһа тигән өмөт менән килдек инде. Зөлфир апай, ниндәйерәк тәржемә өлкәһендә ниндәй үҙгәрештәр көтәһегеҙ? Менә ҡайһы йүнәлештә ярҙам кәрәк? Менә нисегерәк үҙгәртер инегеҙ бөгөнгө системаны? Бына мәҫәлән, бер хикәйәңде кемдәндер һорап тәржемә иттерһәң, байтаҡ ҡына аҡса түләргә кәрәк бит инде. Ә менә ул дәүләт кимәлендәлер ниндәйҙер бер яңылыҡтар булһа, бәлки ул берәй ташламалы, нейме, или берәй грантмы, хатта әйтә алмайым, ниндәйҙер шундай бер проект кәрәктер тип уйлайым. Шул турала һөйләшеү булыр тип өмөтләнәм инде. Үҙебеҙҙең аҡсаны сығарып, үҙебеҙҙең кеҫәнән генә түгел, дөйөм бәлки берәй секциямы нимәләр булһа. Тамашасылар менән шулай сер менән бүлешеп китегеҙ әле. Һеҙ әле ниндәй әҫәр өҫтөндә эшләйһегеҙ? Нимә тураһында буласаҡ ул? Беҙҙең башҡортта уны әйтергә яраймылар, юҡмылар. Йомортҡа һалмайынса тауыҡ ҡысҡырырға тейеш түгел дигән мәғәнәлә әйтем бар бит. Шуға күрә пландар тураһында мин әйтергә теләмәҫ инем, ләкин мин һуңғы йылдарҙа үҙем тураһында әйткәндә драмалар яҙыу менән мауға башланым. Бер нисә драмам баҫылды, әле бер ҡайҙа ла ул сәхнәләштерелмәне. Шуға күрә бәлки киләсәктә шул йүнәлештә лә эшләрмен тип уйлайым. Былай пландар бар. Һеҙгә бөтә ижади пландарығыҙға уңыштар йылмайһын, бөтә драмаларығыҙ сәхнәләштерелһен, шулаймы? Әйе, ҙур рәхмәт. Уңыштар теләбеҙ форумда. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле тамашасылар, тағы ла һөйләшеп үтәйек. Бына Башҡортостан китап нәшриәте етәксеһен күрәбеҙ. Илһам Йәндәүләтов менән дә аралашып китәйек. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ. Форумда һеҙгә уңыштар теләбеҙ. Уңышлы барһын, һөҙөмтәле барһын. Һеҙ ниндәй мәсьәләләр буйынса сығыш яһаясаҡһығыҙ? Шул турала һөйләп үтегеҙ. Ысынлап та беҙҙең Зәйнәб Бейешева исемендәге Башҡортостан китап нәшриәте бөгөнгө яҙыусылар форумында ихлас әүҙем ҡатнаша. Сөнки беләһегеҙ, яҙыусыны китапһыҙ һәм шул ваҡытта нәшриәтте яҙыусыһыҙ күҙ алдына килтереп булмай. Әгәр яҙыусы ижад итә икән, уның ҡулъяҙмаһы бар икән, беҙҙең Башҡортостанда ижад итеүселәр, улар иң беренсе сиратта әлбиттә беҙҙең нәшриәткә килделәр, беҙҙең нәшриәткә күҙ төбәп торалар. Сөнки беҙҙең
Нәшрият ул республикала бердән-бер дәүләт нәшрияты. Һәм без республика ярдәме менән язучыларыбызның китапларын сыгарабыз һәм уларны таратуга ярдәм итәбез. Әлбәттә, безнең эшебездә төрле мәсьәләләр хәл ителергә тиешле проблемалар бар. Һәм безнең уебызса, улар бүген тап ошо форумда каралырга, тикшерелергә һәм ниндидер хәл итү юлларын без бергәләп эзләргә тиешбез. Чөнки нәшрияттың гына ул проблемалары түгел, ул шул вакытта язучыларның да проблемалары. Улар да әйтеп үтеп киткәндә, иң беренче, иң зур шундай хәл ителергә тиешле мәсьәләләрнең бере ул китапты сыгару һәм моны тарату. Без беләбез, бүгенге дәүләт кимәлендә ундай мәсьәлә хәл итүдә көтә. Шул ук вакытта безнең үзебезнең юлларыбыз бар. Һәрбер районга, һәрбер калага, республикаларга һәм республиканың ситтә безнең сиктәш төбәкләргә алып барып yetkерү шундай максаты тора. Һәм без ул максатты тормышка ашыру өстендә актив кына эшләйбез. Мәсәлән, яңа сауда нукталары асабыз, яңа эшкуарлар менән килешүләр төзибез һәм республиканың ситтәге төбәкләргә лә башкортлар күпләп яшәгән төбәкләргә без үзебезнең продукцияны алып барып yetkерергә тырышабыз. Һәм икенче зур проблема ул әлбәттә кулъязмаларның күплеге һәм уларда без бер тәндә генә сыгара алмауга бәйле. Ягъни бүгенге көндә безнең редакцион портфельдә 537 кулъязма теркәлгән. Без бер ел эчендә уларның 70-ен, уда барһа 2-ен генә сыгара алабыз. Әгәр күз алдына Нисен шулай әз? Чөнки без бит инде бүленгән финанска карап сыгарабыз. Бұл беренчеһе шул кимәлдә бүленә финанс һәм финанстың иң күп өлеше, ягъни 60% ул безнең дәреслектәр, укыту кулланмаларына китә. Һәм 40% гына кала әлбәттә ошо нәфис әдәбиятка, балалар әдәбиятына айрым төр батмалар бүлегенә. Тап шуның өчен 70 икән. 537 кулланма бар тиен битендә. Әгәр без шул гына һанаһак, безнең тимәк 7-8 ел вакыт эсендә без шуларда сыгарып бетә алабыз. Башка кулланмаларны кабул итмәгән шарт менән генә, очракта гына. Улар безгә көн һайын чигәндә ятнаһын килеп тора бит инде. Шуга улар өстәлә бара. Ана шул проблемаларны ничек хәл итәргә? Без язучылар менән бүген шуның өстендә уйланасакбыз. Һәм тагыла бер өченче юнәлеш без өйрәнгәнбез бит менә кагыз форматтагы китапларга. Уларны сыгарабыз, таратабыз һәм башка. Бүгенге көндә электрон китаплар, аудио китаплар улар актуальләшә бара, әүдемләшә бара. Ягъни безнең язучылар шул юнәлештә эшләргә тиеш. Һәм безнең менә Мәскәүдән сакалган спикерларның бере тап бүген шул тема буенча сөйләшә, Сакудының мәйдан сагында, ягъни Litres дигән безнең бар бит интернет магазин. Шунда безнең язучыларның китапларын ничек таратырга, ничек хатырга. Менә бүген безнең сөйләшүләрнең бере тап шул темага арналса. Китап тарату дигәндәй, буның менән язучы үзе шөгыльләнергә тиешме, әллә нәшрият бу мәсьәләне үз өстенә аламы? Нисегрәк эшләнергә тиеш бу эш? Минеңсә, бunda нәшриятта китап язучылар икеһе бер максатта бергәләп эшләргә тиештер. Ягъни нәшрияттың битендә төп максаты ул язучының китабын сыгару. Һәм икенче безнең ул өстәмә максат итәк, бездә уны тарату. Һәм тарату эшендә язучы үзе ярдәм итәргә тиеш. Менә бу мотлак. Без утыралар бүген һөйләсәк, безнең быелгы елдан башлап язучы менән нәшрият арасындагы килешүгә тап шундай абзац өстәлде. Ягъни язучының шундай бурысы. Улар безнең алда, үзләренең алдына шундай бурыска, шундай бурыс язылган килешүгә кул куялар икән, демәк, без бергәләп эшләргә тиешбез. Чөнки бу нәшрияттың генә эше түгел. Димәк, язучы яңа китабы сыкты икән, тамашачыларга үзе yetkерергә тиеш, һөйләргә тиеш. Менә минең китабым сыкты, укыгыз дип шулай. Әлбәттә, ул китап сыккандан һуң гына түгел, сыкканга тиклем. Менә безнең әлеге вакытта алгоритм медиа продвижение дигән бер нәмә эшләнек. Унда язылган безнең менә китап сыкканнан алда 1-2 адымны әле күрсәтмәлек. Безнең сайтта, социаль сетьләрдә мәгълүмат китә. Менә тиздән шул язучының шундай китабы сыгасак. Ягъни кеше алдан белһен өчен анонс формасында бит инде. Кеше алдан белә, әзерләнә, демәк, яраткан язучының китабын алырга ул үден әзерләй. Һәм бу үденә күрә ниндидер эффект бирә. Бу яһәттән безнең башкорт язучылары менталитеты дип әйтәм, башкасарак хымак. Чөнки без һеҙҙән алда гына әле Зөлфира Ҡаҙаҡбаева һөйләшкәйнек. Мин әйтәм, һеҙҙең ниндәй ижади пландар, ниндәй китап өҫтөндә эшләйһегеҙ? Мин был турала әлегә һөйләргә ҡыймайым, ти. Бына шундай ҡараш менән килеп сығыр микән продвижение, китаптарҙы тарату дигән нәмә?
Минеңсә килеп сарга тиеш. Мен шул ук вакытта әйтмәйм 100%-ка дип. Но шул ниндидер бүтән язучылар бедәйтнеләр күп. Ниндидер өлеше, белмәйм, 10-15%-мы шул эш белән шөгыльләнә. Әлбәттә, аларның арасынан шытып сыгышулар булырга тиеш. Ягъни менә безнең язучыларның арасынан берәүме, икәүме, өчәүме, бишәүме Рәсәй кимәлендә танылган язучы булып китергә тиеш дип мин шундай максат өстендә эшләргә тиешбез. Ягъни менә шул вакытта бер мисал өчен китерә алабыз. Безнең кардәш халык, татар халкының Татарстандан Гүзәл Яхина. Ул бит инде бөтен Россия аны белә, китаплары бөтен Россия беләп тарала. Шул кимәлдә эшләрлек язучылар бездә булырга тиеш. Улар бар, уларны күтәргә кирәк, уларны таратырга кирәк, уларны шул кимәлгә сыгарга кирәк. Ул был ясакта әлбәттә язучы иң беренче үзе теләк белдерергә тиеш. Үзе актив булһа, үзе теләк белдерһә, әлбәттә ул эште башкарып сыгарга мөмкин. Нәкъ ошо мәсьәләләр буенча һөйләшү буласак инде. Әлбәттә. Зур рәхмәт һеҙгә. Уңышлар теләйбез форумда. Әйҙәгеҙ, беҙ хәҙер сит өлкәнән килгән ҡунағыбыҙ, ҡунаҡ түгел инде яҙыусы, ҡатнашыусы менән дә һөйләшеп китәйек. Һаумыһығыҙ, үҙегеҙ менән таныштырығыҙ. Хамса Мортазин, Силәбе өлкәһенең Мифтахи Наҡмулла исемендәге әҙәби берекмә етәксеһе. Шул уҡ ваҡытта Силәбе һәм Курган өлкәһендәге башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусылар ассоциациясы етәксеһе. Беҙ һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Бына Силәбелә йәшәгән беҙҙең яҙыусыларыбыҙ, милләттәштәребеҙ һәм ошо Башҡортостанда йәшәгән әҙиптәребеҙ менән әҙәби бәйләнештәр нисек, ныҡмы? Әйтергә кәрәк, Силәбе өлкәһенән 3 яҙыусы килтердек, әйтәйек, ҡатнаша бүгенге сарала. Бәйләнештәр иншалла бик яҡшы ғына бара. Башҡортостан Яҙыусылар союзы менән берлектә төрлө саралар уҙғарырға ынтылабыҙ. Даими әйтәйек инде Силәбе өлкәһендә, Магнит ҡалаһында башҡорт әҙәбиәте көндәре беҙҙең традицияға ингән. Шуға күрә бәйләнештәр иншалла әйбәт кенә бара. Бүгенге форумға килгәндә ысынында бик әһәмиәтле көтөлгән, күптән көтөлгән сара. Сөнки яҙыусыларҙы туплап, уларға йүнәлеш биреп, төрлө эш формалары тураһында һөйләшергә кәрәк беҙгә бөгөн. Һеҙ үҙегеҙ өсөн ниндәй йүнәлеш буйынса бына яңылыҡтар көтәһегеҙ? Ниндәй мәсьәлә һеҙҙе борсой? Әлбиттә, шулай итеп әйтәләр бит инде, яҙыусы халыҡтан алда барырға тейеш, бының өсөн әлбиттә уҡырға кәрәк һәм күршеһенән өйрәнә тигәндәй даими беҙ бер-беребеҙҙән өйрәнергә тейешбеҙ. Ниндәй генә жанр булыуға ҡарамаҫтан, ниндәй генә телдә яҙыуға ҡарамаҫтан, бына ошондай әҙәби кухняны булдырып, артабан матурны алып барырға кәрәк. Бына әле һөйләшеп үттек, тәржемә буйынса ла беҙҙең китаптарҙы таратыу, продвижение книг тип әйтәбеҙ бит инде. Шул йәһәттән дә күп кенә проблемалар бар, башҡорт яҙыусылары алдында тора. Шулай бит? Бына һеҙ ошо йәһәттән нимә уйлайһығыҙ? Ғөмүмән шулай уҡ балалар әҙәбиәте тураһында ла һөйләшеүҙәр буласаҡ. Тәржемә итеүҙе әйттем инде, милли драматургия. Шул мәсьәләләрҙән һеҙ ниндәй һорауҙарға яуап көтәһегеҙ бөгөнгө форумда? Әлбиттә, башҡорт китабын пропагандаларға кәрәк. Был турала республика кимәлендә лә матур ғына тип әйтәйек инде. Учалы ҡалаһында магазиндары булып эшләп килә ине һәм беҙ Учалыға барған саҡта Учалынан башҡорт баҫмаларын алып ҡайта торғайныҡ инде. Силәбелә бармы шундай? Силәбелә быйылғы йылда Башҡортостан китап нәшриәтенең нәмәһе тип әйтәйек инде, продукцияһын тип әйтәйек, китаптарын сауҙаға ҡуйыу, таратыу проблемаһы ҡуйылды. Бына уны артабан да ошолай дауам итергә кәрәк. Шуға күрә беҙҙең бында ижад ҡына түгел, ысынында иһә яҙыусыларҙың китаптарын халыҡҡа алып барып еткереү, ул тағы ла беҙҙең бер эшебеҙ тип әйтәйек инде. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Форумда уңыштар теләбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, беҙ был форумда 21-нсе быуат яҙыусыһы тигән форумда ҡатнашҡан бөтә ҡәләм оҫталарына ҙур-ҙур уңыштар теләйбеҙ һәм һеҙҙе форум эше менән таныштырып торорбоҙ. Беҙҙең Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының сәхифәләренә яҙылығыҙ һәм күҙәтеп барығыҙ. Һау булығыҙ, осрашҡанға тиклем.